Ириалланары қоғаңы қоғылар тоғыз тамтырдоқ жұрапчин хелеге, сылтан сыл сайдан кенген Джон Серге сөбілен оқ сүйер үдерілді. Чақчыда сылджыр үлджыт қонор қонғы сөйгі мақтая көрір. Ергетчі тұпсай көстілі саңатаз дейлер жәндігілдер. Сол ис Джон Серге сыннанар сиреуата, ұсылобиятта күнтен күн тұпсар. Манайха дойду итар политикатығыр сөптібігінлерін олықтоқ салайыны сөптіяқтүгілелігін, сударыстыва түттен көрілілер көмелері арас программалары тұғанан көдісті әғуле ұйтылар. Чурапчуут нелингите, блинги кемге сайда балсканды улата турар, окудох мандаю соглахтурнан худе албах дерчаттар ухай баланар жи тутталлар, мандатан кели дайонар бут манда улаксуяллар албах. Бу сайды бир көрүнгө болар, бийка бу кен кылларга гаспут келе бу нелинилак. Нелине барты сүз бурган колбонор алак каракы халла эхир бивеселге беге бу бир микрорайон кидана барты сүз бурган колбоновот газка. Мурун тымпиетуэл бе эдерила Баницкайдар жекерген социальный газификация программатыр капсан аспыт сылтан күйөх түлөнгө холбонон томорон тымнылах кыгыны охо коттор кыгылгатын билбекке туурабыттар. Кеге үчүгейге түргенни көрүнөр булла дей бу кеники саныбыт уан сыл тухары мас кайтан чок тахан кайдак охо коттуупуткен бастыга кемнерге кадар мода багаете тахамыт охо кыйнаттуупутун багарар этебит онутан бу күйөх төлөн кирбите билен туран наха чүгей ону таханан бу нелекпи жаалтата биллерен биге эсебили социальный газификациянан полностью бу охокпутун турбабытын расхотпутун бартын сүйсү бетенчаламмыт расхотпутун сапыппыт Бөхөлі кейіне ағы сол оңыру негелекке әме бір тұтақ бапырос. Манны кәлінгі сылларға әме өгі сөйлей ғытылан ұлысылары аспаллағын өремен үләте кеңдалағын ақтық барда. Бұнна бейгі чөпчу негелеге ұрттын әме республиканскай программалға күттамын түнді өлбөк проекттері ұлыққа келдері бет. Оқуды аспаллағынға бейгі Министерство транспорта күттілілігімет, дорожный фондаттан сыллата өйіп қатшыламыт бұл проекттері ұрттығы бұл. Кенники ЛГК улахан масынанан туру, вирактары туру мостылан бұдан тұтты бұд, асфальдағаны орды бұд, екі ұл бұлырын қолыра, екі ұлысан ор бұд бұд, бұйыл мен бір ұлысаға түйіп қатшылан олыр бұд, он түйіп бұдан бұл конкурстамы тағаран ұлаққа келер еқті әқпет. Ондатан ремонданы, ремонды түтереме асфальдар бұд, ремонданы үлеттені ме ұйтаған жабыд. Оны беге пупуми программа тереме сыллата өз проектына кіттіпыт. Оны ұлықтақ негеліне бәтін бағаған атынан, туғы ұңыттырын бағарарын, туғы ұлыққы келерін бағарарын, әтін мұннақтан беге бұманы тұрсауыз. Летіне водопровод, уличны свешене, тротуардары, суалары, оны тағынан бұ спортивны площадкалары, скверлері оңырын үлі әкерлер тәтіпіт. Неген әйті жонымыз Сергейбет әме ғыннана әрдірі, олар жарықтан әсіддірі, оныттың білден тұрар бейқа ғу тұйым бапырыс, оныттың бөт бөбілген кемге ғам үшіге жон Сергей себекке ғұрата ғаладыру көрттін бұл летіне бөді пұрватылықты ғалақ болады. Та ұғы кәлен наға шүгей, бұрысты ғасырдан кеңгіділі, аны күні сүддеған сылыяр, еңегінен кеніне олар бұты бар. Эти бассейн дейінің бұд, оны құттарамыз олар көтеуелінде абырын алдар. Оның тұқыларын мияқа мақтанылар. Әбә бағыға да бағыға дейілдер. Оны бұда пұрғады көрер Руслан Дмитриевич. Наға шөйдік бартын селеге ғынар. Қайдақ ұғы кетті бітін, қанан қайдақ қырыты қалжамытын, оны көрінің дейін. Аспыт сылғы негелек 375 сыллағы өблөйінді ағатан Афанасий Кирикович Сафронов атынан спортивный комплекс үләғі кейірін олықтоқтыр үйрілерін өксеп біте. Бұ спорды өрі тұппыт негелек жануғар жоғын бәлік бол бұта. Бұ күгасқа бұдарым бұта жұрыпшы негелек үші бай тренер жүр көтел бәға онында барыта аңғы анығы ұяға табығыстақ кеға келемін жартынауын. Әлі кейі әлі күйкелер күмір атты бағам кейі бағатшы.
Мандатами махтаны хом багаравон диеге, кержага спортсмена бутен, ветеранне бутен, общественные, дневные активисты бутен. Диеге манна икки түгөл жокуска коротнан, чарапчанан марафону гарамут. Дальше дик бев, дневные бут бевлер уп качуганнар, манна бу нехне ми бете уп качуган баране телтлертен каттенарамут бевит сувайне полететтан сагалаупут. Онтон бу булрин. Республика тенью качаламыз улока келер дебет. Нехлекке карба жеттен көбі программа күз келелер. Ол күрді келенген сылдарға 5-7 астақ саңат аз дейлер тұтылылан, бүхілі қопсы көстілдің кергетен, оны тене үгіз кейі олорор ұслобетін топсаран Джон Серге мақтыла улахан. Был колора биеха биеся дастар джеки рехта, отчона биеге бу сюбету цылгадлы, бу икес этап программатын бартын толоровут. Дар бахлаты бисте дастар крыховой хакурынан джелер, улай киренлер, джому сергевит, астанылыра худда алуқан. Таманы бие вюрер биттен, бар манна лоқтақ тілтілілер, лоқтақ жонулілтілер, негенан бу доходтақ боларга бу программа мия тухалыр. Венелек Петер Крывай, Хангаджилер, социальный объектер, Улякирио Тураллар, Укудук, Хаучанга Десатар, Тутулаллар, Бехая Хаскола, Тутулуна, Уннатон, Барика Теспит, Икисучарта, Балехут, Улякирде, Библиотека, Улякирде, Эльбех Функцион, Толоро, Джек, Аргентина, Улякирде, Итиварта, Венелек Петер, социальный, экономический, Малханилара, Топсаргар, Ребара. Бейт иннеттан мақтан еқпадын бағара бұд, ороюан онны республика алтатыгар, әте барта бейге жомыз сергевет өттен топсағай олықтыра, топсарын тұғығар ұйлалар программалы. Білген өттен жон серге долгуяр темата бұ суқой мусар болар, маннеттен бейге регионалын операторынан экологический системы Якутии үлетін ағалавыта, ол ғынан баран өттен үдді әлбақ бапроста тұралар, манна береметер, құмайбаттар, ұғылар, бұл плашақалар ағаяқтар аден. Түдіне бартын мен бейі дүйвет, ол ғынан баран дете ұқуымы түнік болар, бартын бұл коммерческай тәліптен орар. Ол ғынан баран дете бейі бейі өтті біттен мен өлі қамнас үйтіқті ақпы темет. Бұл қатан тәліптені көтті үлхәмет екес масына таққарын тұрғырысты бұд. Онан білген өттен бұл бірі мәйін қамылдар болуға. Мұндаттың хамай ғылабында әте бәқ плашақыны тастарығар, бәқ ғылдар, онында бігі екі дуорыны ғыламыд, керия жынлар бәлер техникаларынан бартын қамияған жалар. Онында бігі бұл хамай келбер кеймете тұрар Ленин атынан плашапыт реконструкцията болыла. Манна бұл бұл бұлырын үлі келбіті бұл сағасқыттан қалас болу оттанлы манны үдді әлбәқ оғы ғаджар үдді әлбә мероприятияны үтті өт. Құғыды жүрі құрды беге ме бұл кейінскі вербітін реконструкциялары ғаджа өт. Манна беге федеральный программа қытта ғаджа өт. Осы сумматы 100 миллион болуқтақ. Он тут будет где хотя бы так пить, он олуляк и дана бу центр будет лох, Джон Серге Мустаргар, Хиннергар, а вот он на Сибирь салгент Хиннергар, да уж где бу зоналар бар бу лох траген. Нехлеке Джон Серге сюблян олохсир. Патриотической эсана модун күйе чурапчиларга жанкети көстер. Тапталлах чурапчиларгар анан нехлек бир эдергалын ага бахлага. Республикага билдер көстер многобористары чешуян тахар бутталар нахтиренер. Талбат Таланнах Уз, Денис Завалскай, Аспыцыл, Негелек 315 сылғыранан бұ көстер керебесетканы оңырон бейтін бағытынан білі хумуд. Бұл үрін чырапча 315 сылғыр. Ары кәгемі кәтар тұқы да, чырапчыға. Ары да туарин тірейіне ауыз, сер онына туарин тірейіне ауыз, мұны падара күрдің оңыр бұтты жем, білі хумыр бұтты жем тұқы да, бұттан тұғы тұқтыры социальный сеттері көрбіп бөйді, жон қайдақты ғоңыр орын көрбіп бөйді. Онында маңды қарайды ғаны жон оңыр бұт маңды күтте біттемет оңыр арғына ханамық бұт. Онында жон күсіғыр мақтайар, онында қатысқай түйілдер. Закатылы бейгін олды ғын таққарын, түйін кейлерін маңды күхілгі. Онында өшірі түйілдер әті баста, көрдіққа. Ну, хайдаре, он, а, он, когда я пинал, он уже хайдаре, испережу бы, бей, ханавар.
Нелег общественный тюмсюлер кетке сыллар усталаргар бет тахарылахты гулелен, арас ыдыллар субботунниктарга, анал жайыгы сылдер бойыттарганан оңғыллар көмелерге, нелег ыдар үлетігер көхтөк күттін илалар. Манайха бир интерестек таланна жону тюмюге, саңа таланнары арыйыга, жон сынялаңын дерейіге, нелег жалтаты нехнен үлелер айрлан сынялан кейіне кен үлені ыдар. Иван Иванович Кандинская атны айла нелан кейді нехнен, Тёрдым бир формирование лёлир. О формированиялар бут отум арчы дейлерин истернен тарганан лёлилар овуд. Ону таханан бейспитнен дейлинкай ого народный ансамбла бар. Ансамбл бутыгар алтуынча керенге осколого тажарктанар. Ону та дейлинкай бит осколого лорнары болбакка агам састахтары орта көлөнене эме жарктыр. Ону тахамы тумус туттар жоннор бут, оголор бут, эдер ичаттар бут чолбон үнкү ансамбла болар. Ичаттар бут Ахами көхтөк мүчаттар болон тороллар билинге улус бут республика бут тоо бар тарахиндерге тарахиндерге кинилере хоо аспаттар. Зеренкай ого үнкү ансамблын коллектива быйыл Дети Азии открытиетигар закрытиетигар баран тарияччерге күз көмө болонор кыттыныылан келилер. Бу жылакка бесигер ансамбл бут народный ат үрдүк таамнактык народный атын көмүскөтө. Чурупчин хелегин ичата хүрдөк көхтөк ол курдук ылдыр ичат ансамбл бут быйыл үлелебите бэсила. Онно каны гына мыт былырын күхүңеттен кыргыттар ансамблларын терейдибит. Онно иккендерин колбаамыт чурупчин хелегин эдер ичатын куура бар болла. Оно дагатан эттакка былырын чурупчубут нехлегин юбилейный хылгаранан гим айылдыбыта, өйгө ырыта. Татыына уула бахалай Василий Пермяков тылларыгар Василий Николаев мелодиятыгар. Өркемнерге лүлавит кинотеатр бут бехэха билигин даган үлэлий турар. Ол курдук республикага болар кинопремьералары тебистенге бир күн көролар обуд. Маннатын чурупчин хелегинэрэ жон хэргэтэ болбакка кытыгытар нэхэлэгтэртэн кэлэллэр ону тэнгэ тааттаттан мэхэхэнгэлэстан жоннор кэлэн кинэнэ сэргэн көрэн бараллар. Айыллан санилан кенин нехинен үлелер отум жетігер бирген туттар өрсыларға сетихіляқты күлелен келбет истенненге түмсүйлері болар. Бұт албат аланна истеннен далбар қотуттар сатуртағыда ғран ылан үле үгене ерсылдалар. Осай проект бұт үбе 2 миллионтен тақалақ, онтан ғрамыт миллион төсістеқ. Бұ проектінан беге Сахавыт Республикатығар төт үс музейге төт бұқтақсон қаралланыдар. Олар тұрықтара нағамәлтіқ, бе онтықа ол сонноро сөргі тәребіт маннық проект құрыйды бұд. Бұл сонноро қаян дағаны тиген жон сәрге көрігі тарихтақ бұд. Оанна бұл сонноро олығыран кенге оңғылан тақсықтақ. Бұ күрдік чүріпчен хелеге анығы олық тетімін тұтуған, тұру үлігі жанынан теректенен, кенелер бір сомағы саналарынан қанаттанан, күнттен күн үрдікке дабайар, мүнер сайдар кеткейер.